Selamat siang teman-teman. Selamat siang. Selamat siang. Sekarang kita akan belajar tentang cara batuk. Jadi kalau kalian batuk itu tidak boleh sembarangan karena bisa menularkan virus. Jadi kalau batuk yang pertama kita harus cuci tangan. Nah, kalian masih ingat kan cuci tangan kemarin? Nah, sekarang kita praktekkan lagi yuk. Tuh. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nah, selanjutnya kita bisa menutup mulut dengan tisu. Saat kita bersin dan kita punya tisu, kita tutup mulut kita dengan tisu seperti ini. Langsung kita bersin. Aciu, atau batuk seperti itu. Nah, kalian mau coba? Mau, aku kan batuk. Nah, ngono. Terus tisune nek wis bar dienggo batuk dibuang ning tempat sampah. Wis gone gede kono lho. Nanti Pak lihat tenan ngono. Nah, yang kedua dengan kita menutup mulut pakai lengan bagian dalam. Nah, begini caranya. Nah, seperti itu. Nah, bagus. Selanjutnya kita bisa menggunakan masker seperti ini. Nah, kita bisa langsung batuk. Tuh. Kita bersin. Acung, acing. Nah, setelah kita batuk menggunakan masker atau menggunakan tisu, itu kita langsung cuci tangan dan buang tisunya. Yang pertama kita buang tisunya, langsung kita cuci tangan. Nah, apakah kalian sudah paham? Tadi bagaimana cara batuk dengan benar etikanya? Nah, seperti itu, pakai masker, terus bisa pakai tisu, begitu ya. Terus maskernya, tisunya dibuang, kita cuci tangan. Nah, terima kasih teman-teman. Sekian kegiatan kali ini. Terima kasih. Dadah.